I dey hear wetin I dey hear so. This guy say his sister, that's his elder sister, wey him senior with 2 years, don born two children for am. I never hear this kind matter once. Since I was born, I never hear this kind thing say brother dey born, sister dey born for brother. Oga, no, no, no cry, no cry, no cry, no cry, no cry. Well, the thing dey pain me because at the reason now, I just dey feel sick. Guys, it's your girl Timi Nix on Instagram, Timi Nix Comedy on Facebook, and Timi Nix Media on YouTube. So, guys, don't forget say na me be the only Warri girl wey dey cure depression for the internet. And like this now, today I dey with my friend, my colleague. Somebody dey sit down. Mike Savage Gram everywhere. If you don't know Mike Savage, you don't know 1000. So, my people, based on say as e dey like this, so get this client, this matter pass, this matter, eh? No be wetin our ears go fit hear alone. That's why we say okay. The whole world gats hear this matter because this matter pass our hand. Pass our hand. Una go fit settle this one. So like this now, Oga, camera don dey here. The thing wey you say make you contact us, eh? I wan make you talk am out, make people hear you. You understand? Just gather mind, relax yourself and speak. If you no talk, nobody go help you. Just talk everything the way e dey. You understand, brother? No wahala. Na why you say make you back camera. You understand? No wahala. In case you dey shy or you dey fear to talk out your mouth and everything wey you want to, you feel me? You just talk everything now. You understand? Yeah, no wahala. Okay, so how e take happen? I dey village before. That time I be small pikin now. Na there I grow for. Momsi and Popsi, all of us dey. Omo, when we dey grow up, Momsi and Popsi, they no house no gel. Any small thing they go dey fight, they go dey argue. Any small wahala, Momsi go come back, Popsi go come back house, you no go see food. Momsi go dey para, Momsi go dey talk say shey you no drop money. All those kind things, sha, when we dey grow up, that kind thing. Omo, me and my sister, we no like am o. We dey try separate fight, but you know say na based on say we na pikin we be now. Yes. We no go fit really do anything about am. Omo, na so all of us dey o. We just dey, we just dey. Come get one time, Momsi come vex comot, come go back her house, her Momsi house, her Popsi house. She come go back where she So she come comot for the marriage, your papa house. Comot, she comot o. She vex comot. The thing pain me and my sister gan. Even dey try beg am, beg am. She talk say she gats comot. Say wetin she don bear, e don dey enough. You get that kind thing. Na so she come comot o. So all of us dey, my popsi na security man. You understand? So he dey go night duty. Na the next day him dey come back. No wahala. Na so we sha dey, we dey, we dey, we dey. That time I be, no be 13 years old I be that time. Na 13 years old I be that time now. My sister, she dey 2 years ahead of me, 15 years old. Yeah. We dey village, we gather dey. Omo, you know that time now, based on say Popsi dey do night duty, you go go throughout the night, come back like that kind 12 p.m. the next day sef. Me and my sister, we come dey gather dey because na only one room apartment now, that kind thing. Now, and we no really get friends around. We no really get friends around. Me and my sister, we come go, we come dey house now. Try now, we go dey watch movies. You know that kind thing when you get that time wey if you dey watch all these channels, that kind night time, you go dey show all this kind blue film, all this kind film wey normal normal. If parents dey house, they no go allow their pikin dey watch. But based on say nobody dey house dey check am now, yeah, kind nobody dey check house now. And so us, you come dey watch all those kind movies. You go just dey watch and dey go. You come get one time wey e come touch me. That time, 13 years, that time you go, all those sexual urges will come now. Adolescent stage. Adolescence, exactly. So as you dey watch am now, you go dey, all the sensation go dey come now. Come get one time wey somebody come dey touch each other. Normal, we don feel say we no really take am serious that time because that time we still be small pikin. Now we no really understand wetin dey sup. We come dey touch each other small, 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 small. From there, from there, thing come graduate go knacking. Omo. So you dey, omo, matter dey o. Things dey happen. Things dey sup. When I dey tell una say things dey happen, una dey think say I dey carry talk or I dey talk mumu talk o. Una dey listen o. Play, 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 play. Brothers and sisters come dey knack each other. Oga, continue. Omo, na so the thing come dey o. Thing come dey. E come get one time, people come dey suspect based on say we go just dey house, we go lock door, you go dey hear some kind, even, you know, as my popsi dey come back kind 12 now. Even get time wey that kind 8 o'clock, you go dey, neighbors go dey hear all this kind blue film noise now. You get the noise wey you go dey hear. Yes. You come dey suspect, ah, why two of them dey watch this kind film? You understand? You just say, ah, why this guy, why two of them dey watch this kind film? But you just dey cool down, dey cool down, dey cool down. And so one neighbor come tell Popsi one time, say, make he watch us, say he dey hear some kind noise for night sef. You understand? Say make you just try dey put eye. Say you no dey talk anything, but make you just try dey put eye. And so one day he come talk say he dey go work. You understand? Normal, normal now. And so he come use that style, he come hide for, because he don take permission from work, he no dey come that day. He come use style, just go him neighbor side. When he come reach that kind 11, 12, he come dey like, because that time wey we come, that time the movie dey start now. That kind movie dey start. He come like come house now. He come dey hear that kind noise. Ah, say wetin be this? He come open door forcefully. Because that time we forget lock. Normally we dey lock door. I don't know wetin happen that day. We no lock door. And so he come open door forcefully. Say, ah, what's happening here? What's happening? What's happening here? That kind. Popsi come catch you and your sister dey do the atrocity. Ah, he catch us that time. We dey talk, we don touch each other that time. He come say, wetin dey sup for here? Wetin dey happen? Wetin dey happen? And so he come dey tell am sorry, sorry. Omo, Popsi vex, so he beat us for there. He beat us, but better beat me, he beat us. I swear I no fit forget am. And so the next day, he come talk say he gats carry us go cleansing. He even leave him job sef. He no even, no be him job be him problem by that time. He come carry us go all this Afa, all these people wey dey do cleansing now. He even carry us go Oriope wey dey river. He come dey do cleansing for us, cleansing. Omo, to him, if you say the thing work, but you come dey hide am more. You know that kind thing wey Popsi come dey, you know, come dey behave like say nothing dey happen. You come get on that day wey normal, normal, you no take excuse. You just say you wan go, but you forget something for house. Or you say you don go, that kind of thing. And so you come come back again. That kind, na 1 a.m. you come back, talk say you forget something because you don reach work already. You talk say you don forget. You get one, what do you call it? You get one gun, all this local gun wey you dey keep for house. And so you come dey rush back home. You understand? Based on say na security man. You come rush back home. That kind 1 a.m. You forget lock door that day again. You come catch us for bed. And that one, you come, that one vex am, vex am because you don try do cleansing, you don try him best, na that kind thing. And so he come carry my sister go, he send am go my mumsy side. You understand? Make he separate us, say make it no continue because he don try him best. He think give my mumsy, mumsy even agree sef. He come hold my sister at that time. Omo, I say everybody dey, say everybody dey. He come get, you know, as the thing don be now, she don dey used to am. Me sef, I don used to am. Thing come, she come dey miss me. So she come dey tell mumsy say she don change. Like, dey beg am say she don change, she don change. Say she don miss me. Say she never see her brother for, like, for 1 year now. Say the thing dey pain her. Say she wan see her brother. Like, she wan see her popsi sef. Na so as she beg, beg, beg reach, na so mumsy come release am o. She come come back house. So us come dey behave like say nothing dey sup, but we still dey do that kind thing. So una come still, even when your sister come back, una come still continue to dey do the thing. No, we continue, we continue. So na so come get one time. Dem still hear about am, but that time they don old, you know, that kind thing. So they no fit beat us, they no fit do anything. They just dey try to advise us, say make we stop, make we stop, make we stop. But you know as thing be now, they no dey happy at all. They no dey happy at all. Popsi come die based on that level. Like, based on they think too much, Popsi come die. E no reach 3 months, say Mumsy come die sef. That time we don reach that kind, no be 20 we be that time. That time we be like young adults now, that kind of level. That kind of time, based on say we be orphans now, we gats hustle for ourselves. Na so we come carry ourselves go Lagos. You know say Lagos, nobody go sabi say na brother and sister we be now. You go believe say na husband and wife. So we just dey like husband and wife. We dey house, come born children sef. People for area no even believe say brother and sister. They just believe say we be married couple. You know that kind thing wey dey talk say when husband and wife go dey come dey resemble each other now. E dey normal. People dey talk am. You go talk say husband and wife dem be that kind thing. People no know say una be brothers and sisters. People no know. So una come come Lagos from village, from east. Una come come Lagos. Una come turn to husband and wife for Lagos. Omo, this matter na dem dey call Opetu Beleke. You dey hear wetin dey happen so? After dem don dey do for village, dey knack each other for village. You know say no be everybody sabi. Omo, I no know wetin I wan talk. They come come back to, they come relocate come Lagos so that when nobody go know them, they come start to dey do wetin dem dey do, turn to husband and wife for Lagos. Oga, continue. No, na so we come dey o, but as I, you know say I don grow now, I come dey reason all this kind. Based on say we don born children, I don dey reason all this kind. Wait. Based on say una don do wetin? We don born children already now. We get children already. Your sister born children for you? Ah, she born children for me. Yeah. We don get like two boys, one girl already. Omo, me at this issue. Jesus. Una dey hear wetin I dey hear so? This guy say his sister, that's his elder sister, wey him senior with 2 years, don born two children for am. I never hear this kind matter once. Since I was born, I never hear this kind thing say brother dey born, sister dey born for brother. Oga, no, no cry, no cry, no cry, no cry. Well, the thing dey pain me because at the reason now, I just dey feel say whether dem no do enough for that kind thing. The reason plenty. Because time be children now, that no do enough for so that. So like this now, wey you come our platform now, wetin you want make the audience do for you? Wetin you want now? Omo, I dey find solution, you understand? I no wan make, because my children sef, dem no even sabi say their mama, my sister, you understand? Dem sef, dem no even sabi. So I just dey find solution, you understand? Make it no Jesus Christ. Jesus Christ. Make it no come affect my children when dem dey grow up. Make dem no do the same kind thing. How many children are there? Two boys, one girl. Oh God. Make e no come do the same kind thing because e dey affect, dey attract curse, you know that kind thing now. Na big abomination, like big abomination. Na be this thing wey this guy dey put for ground so. So guys, I don't know. He said he needs solution because before their parents die, their parents don look for way to take separate two of them, take stop this whole thing, but still the thing dey continue. Na so dem leave village come Lagos, dem come start to dey do husband and wife, and dem don get children, two abi three children wey dey talk so. See, the children no even know say two of them dey be brothers and sisters. Dem dey feel say na just normal mommy and daddy. So this matter now na big matter. Abeg, any solution wey una know say una fit just render to this guy, abeg. Abeg. This thing na no go be generational curse. I use God beg una. Because na little we go fit do. Na the only thing we go fit do now. Make we coverage everything, push am outside. Abeg, make una just drop una comment and una idea. And anywhere wey una know say una fit send dem go, wey we carry dem go, so that everything go clear for there. Abeg, una just drop am, abeg. Una share this video. If you no get the solution, if you share the video, the video fit be say na person wey you share the video go meet, na him go get the solution. I just go beg una, abeg. Abeg, this matter na critical matter. Abeg, abeg, Jesus Christ. Hey, Jesus Christ. Abeg. No wahala na, everywhere we go share am. No worry. Nothing wey wan happen for this life wey God no get solution. Shey you get? So since you don know say the thing don tire you, that's why you come out. Solution go come out. Jesus.